Üç yıl Ervinsiz. 2016 senesi mayısnıñ 16-sında saat 22-ni 17 daqqa keçkende babasına telefon etip, maşina vesiqaları ne yerde olğanını soradı. O zaman Dünya Qırımtatar Kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimov soñki sefer telefon etti. Ertesi künü babası İlmi Umerovnıñ evine kelip, oğlu ortadan yoq olğanı, maşinası ise evden 200 metr uzaqlıqta açıq qapunen tapılğanı aqqında haber etti. O vaqıttan berli endi 3 yıl keçti. Bu vaqıt devamında anası babasına çeşit türlü beyanatlar keldi. Ervin İbragimovnıñ doğğan ve ortadan yoq olğan kününde adamlar dua keçire ve onı tapmaq talabınen çeşit aktsiyalar ötkere. Er ay ise faaller Kiyevde Rusiyeniñ elçiligi ögüne kelip, Ervin qayda dep soray.